Нам улууһугар Госавтоинспекция үлэһиттэрэ такси сулууспаларын, чааһынай такси суоппардарын кытта көрсөн, саҥа уларыйыылары, ирдэбиллэри дьүүллэстилэр. Көрсүһүү туһунан Ньургуйаана Романова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Улууска түөрт таксомоторнай сулууспа уонна биир Нам-Дьокуускай хайысханан айанныыр такси сулууспата олохтоохторго күннэтэ сырыы-айан өҥөтүн оҥорор. Пассажирдары тиэйии хаачыстыбата тупсарыгар кэккэ ирдэбиллэр олохтоноллорунан Госавтоинспекция үлэһиттэрэ саҥа уларыйыылары, ирдэбиллэри олохтоох таксистарга билиһиннэрдилэр. Тургутуулаах вопростары диэн эти Д категориялаах опордар тахограф диэн техническэй средствонан оснащениета. 2016 сыл саҕалыытыттан то именно эти эпидем курдук тахограф прибора хуох атын административный правонарушениялар таха тураллар. Ол на будущее минник правонарушение тахабатын курдук буманык встреча она разъяснение такси службаларыгар тириэттибит. Кэм уларыйыытынан, киин сиргэ кэлии-барыы элбэҕинэн кэнники сылларга индрайвер такси өҥөтө сытыытык киирдэ. Бириэмэтигэр кэлэн ылар, аадырыстан аадырыска илдьэн биэрии өҥөтүнэн үлэ-үөрэх дьоно хото туһанар. Ол эрэн, анал көҥүлэ суох суоппардар дьону тиэйиилэрэ сэрэхтээх. Маннык көстүү идэтийбит, уопуттаах таксистар үлэлэрин атахтыыр. Биһи үлэбитин убаастаабаттара сыаналаабаттара көстөр. Биһи баччааҥҥа кини таһа илибиппит, индирээбэ суоҕун хаҕана иһин дьиэлэриттэн ыламмы маны диспетчерскэй служба диэн миэхэ эмиэ үлэлиир. Онон дьон миэнньэтэ игин арааһыны ол гынан ити боппуруоһу түргэнник көрөллөрө буоллар сөп буолуо этэ. Пассажирдары тиэйии быраабылата ГАИ үлэһиттэринэн хонтуруолланар. Итиэннэ такси анал бэлиэтин, лицензия ирдэнэрин бэлиэтээн этэллэр. Ньургуйаана Романова, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.